Praise the Lord, Hallelujah. Pada khazani takuk tay bukusham. Tini ni hai salam san. Kaitono hambai irlainai. Te kaitono bajulainai. Fadi omahai jora. Bises kachin tini Manipur hasteni bagi suri lainai. Te chini Tripura hasteni bagi bo san suri lainai. Alambago kobra jaktongo kaito. Bo hai ni saka pini borok no. Norok jepru tong kasep. Heka ba chenjalo klai tong pro. Norok ano muito klai di. Apro norok animung no kuwiring di. Ang norok ni thani fainai. Te ang norok no subasu klai nai. Te norok no ang jo to hamiani katirenai ni saka. Abuni bagi Fadi ani khazani takuk tay bukusho. Obidiyo norong nai tong khanan ke. Ojarawo muito klai di. Nini bo kaisa otikar tong. Nini bo kaisa klai thay tong. Dofani bagi surinani. Tay budi dofani bagi surinani. Je borok hamia chayawo klai tong nai aban chenjalo klai tong nai. Borok ni bagi kaiton thani surinani le abo kaisa chini klai thay se. Omuni bagina kaitor hai ni saka. Norok kiching norok suri laidi. Norok kiching norok body laidi. Omo sutu dofa kaisa ni bagi suri nani ko kya. Pia. Universe o sangsari joto borok ni bagi suri nani se. Para ani bagi khaja ni takuk tai bukuk so. Jesus samani ko mathai egroni posiso. Pia basa wei suri sanpru. Koroksa sukno jorima tongke aborok no nakati. Hake chukna hani norok ni phabo norok ni sumsok nakarnai. Norok buino nakarya ke chukna hani norok ni phabo norok ni sumsok nakarkla. Ani khazani takuk dai bukus. Tabuk sung surinani hnai achoke aba surinani hnai bacha kangke. Okok no muito narati. Okok pelai kenako. Jisu sakpai thangse samani ko. Nang jepro surinani hnai bacha khangke. Eba surinani hnai nang achu khangke. Jodi nini bakhao khoroksa sukno joli marok toke. Eba khoroksa sukbai kok bangai nini bakhao naislen ma toke. Ajoli ma naislen ma nang puila ma kibinai. Ani khazani takuk tai bukuksho. Sungsaimano mathai athoroni bisho eba unisho porike. Krok noi eba krok tham ani mungoi kuthumui surike. Ajakawa ang tongai. Jeprusen sobra Jesu Kristo ni mungno kuwei suriwo. Eba bini mung ni bagai surenani achuko nogo fano. Eba bike jaluk jak pro fano. Eba gari jaluk tuti fano. Jeprusen bini mungno kuro aprubo chini kanao kefayo. Mo belai kubuino. Jepru nang studio apro kaito ni ganao fainai kanki. Teke sekopo muito naraknani nago. Ek Peter ek ni sulo. Elambago sama kokai ang katharang tay nang bong katharang. Nang siwo jepru nang surinani achu khanga ke nang kaito bai malayo. Eka ba kaito bai nang oksalayo. Sing jepru kaito bai koksalai khanga ke. Kaito chini bakhani kok no knawi bochno hamari no. Te chini bakhani joto jengja lok no bo buji wei chno blessing khayo. Ekono tabu sanpron pron no suriwo. Yasku sungui suriwo. Opok cha tongoi suriwo. Hopongai suriwo. Ekono sini surima tamni udor jagya. Tamni bagi surima ni yabu bo jengjalom klainani na. Enggi mano ojago kaito ni plan. Enggi mano ojago chini bo chaya pun tongai mano. Ya mar egroni posis mo belai kena tiai nani dolkarno. Jadi nang surinani nini baca puro jadi nini bakawa nini amano joli uitongo nini babuno joli uitongo nini darano joli uitongo buni dofani borokno joli uitongo nasaler uitongo anasaler mani bakawa nang kaito ni teri surinani achuke kaito bahai ke nini osui mano yasak sinai buito narakti room sona Paul tam risika
sakni muchung ma tui tongnai borok kha kai to no kha hamri maina phe nang o sakni muchung ma tui nini takuk no joli kha o sakni muchung ma tui nang buni dofani borok no joli kha phe nang joli tui nasleri tui nakari mainya joli ma gnam ke nang kai to ni thane surina ne achu khanga ke kai to le joli nai bkha no hamjai kya kai to le bkha norom didik bkha kha ka ham bkha no se hamja hari abuni bagani khazani takuk tai bukuk so chini khano slai chini o joli ma bakhano kibiwi o nasle ma bakhano kibiwi padi chung kai to ni thari o chini suri ma yacha chak na tui khe chini suri ma kai to ni hawa sogoi na tui khe padi sung kha ki philai si wana kai to ni buska ma bacha lai si wana tomung no slai tomung hai me no kibiwi joli ma bakhano kibiwi nasle ma nya bakhano kibiwi kakthar bakha ba ke phadi chung kai to ni thani o suri lai wana apuni bagani khazani takuk tai bukuk sham nono muito khlairu elam bagdi ko joshua jepru jericho thangnani naipuru apru kaitor bono sakha ang khnani ni bagi kotor ma samung khlainai nung sakno tiar khlaidi nung sakno kathar khetondi ani khazani takuk tai bukuk sham kaitor bufuru ba pai sini langmani problem no joto tlangai thangno kaitor bufuru ba pai sini langbo bepak hamari ba sufungi no kaitor bufuru ba pai sino chuba chu khlaino chung sawi maidia omo bepak no kaitor ni porikalpana se haipono sini ba kaisa khlai thai obose chung sakno tiar khe tongnani nango kaitor khlaidi mano khlai tongnani nango jepro ba pai nai afrono bepak na thik nai chung mathai ni 25 porikha nuko dojona burirok ni kahani o laso jisu tam ni sakha omo haino kaito ni sajala bufru faino abo kebo saiwi maindia abo ni bagi tiar ke tomdi so hani khazani ta khuk tai bukuk sho hadi chung tiar laina ta buk surina ni sakha hadi kisa sakno dia wi nai lewana hadi sini ta khuk no nakar lewana sini bukuk no nakar lewana nung jisu no hamja khangkai nakar nasi nangnai jisu tam saka no nung khorok sa nakar di tani bagi mala ang no belai ke hamja ko awan bagi nung mo ang hai indi ani khazan ta khuk tai bukuk so o nakar na jinis belai keno kutuk no chini pake pia sung jisu no poito khlai ke amono mase ma khlai nai jisu sakha norok kiching norok nakar lai tong lai di chung jodi khoroksa tai khoroksa na nakar yakhe chung bahage kai toni borok nei hanjak nani chuknai khoroksa tai khoroksa na map khlai khe chung bahage kai tor no poito khlai nai ni chung go siwi mana ani khazani ta khuk tai bu khuk so pado joro jisu no salayana o jisu nini mumbai ang nakar jao o jisu nungano khairok jadi o jisu nungano nini bakha katal ba ke supungai re jadi ana nung bakha ka hamre di jisu jino khoroksa tai khoroksa na kare manai khoroksa tai khoroksa no hamjagi manane abkha nungano rudi ni jisu no sadi jisu chuno bo khakatal nai izekelo bo sumai tangai sakha norokni abkha pathor na ang sotonai tlangai thanai tai ang bakha norom norok nornai tabuk jisu no sade jisu ano abkha norom sirjadi kroksa tai kroksa na hamja kai manani kroksa tai kroksa na nakare manani ani kana ari na hamja kai nakare tongnani pha nangano ruti ni jisu no sadi jisu ni mumbai nang sanke jisu abono no pepak no rui renai hadi abuni bagi poito klayana nakar mungshat laiwana jisu nini sumsak no nakare rengkhan amoni bagai pharisum kaito ni kok kaisa khana laina a kaito ni kok khana mani aglo pharisum bisas kai monipur haste ni bagai sungsuri lainai techini tripura haste ni bagai bo sung suri lainai first peter 5 ni sato porike chungnugo norok pepa wana marok no bini thani yakarui yafarui redi tamni hinba norok no kha sugo ani khasani ta khuk tai bu khuk son ngi mano ni bakhawo wana marok tongo nini dofani bagai
Tripura haste ni bagai enggai mano nini nukung ni bagai nini wana marok kebangma tongo tai chung belai kano Jisu na poito klaina enggai Manipur haste ni bagai wana tongo kebangma chini menai song chini kekei song satok pidok klai jagai tong bayo amuni bagai chini bo kaisa bekawana mani faika burok ni burok no nugai amuni bagai Jisu tamusa nini wana marok no bepak no ani thani ya pari rudi tamni bagai mala ang no belai keno khasu Jisu nini nukung ni wana ma nini dofa ni wana ma bepak no klangna ni changko amon tabu bepak no chini thani bose chung Jisu ni thani wo ya par lai kana ke Jisu bepak no klangnai amani bosa kha sandi hake manai johon chodoni joto saka norok ani mung sangke ang abo norok no bepak naranai tabuk nang video nai to ke Jisu ni mumbai sandi Jisu ni mumbai nini wana marok no ni nukuni problem te Manipur haste ni bagi Jisu ni tani ya fari redi bo bepak na nai Jisu ni Nazareth ni mumbai bo saka johon 15 bo saka norok ano poito klai tongke norok je mansak se sandi ang norok no bebag no supungar nai poito simisi klaidi poito simisi klaidi Jisu ni mungna poito klaidi nang apoy tubay nang san kakangke nang narina rejak nai abule kaito ni kokse abule elambak ni sumai ni kokse chung tangok tewi sahana hai porike badolobo nuk piro lop mung ni 91 chung oro porike kangke nugo toto 15 porike nugo ano hamjak nai rokno ang mutangnai ani mungno sawai manai rokno ang kati ruwei tonai oro kaitor srai ke daud ni bisingti saka ano hamjak nai rokno ang mutangnai nung Jisu no khabai khukbai hamjak the nung bono ringkhe nung bini mungno khurkhe bono no phai mutang phainai wana ma singsa jorawo jungjal ni jorawo bono no kater phainai amo bo nono smai tangai sawo borok ano ringke angba abono knanai digi sigi pro ang borok bai tongnai ang borok no phiok nai tai borong bodnai chikro kaitor srai ke sakha norok ano ringke ang norok ni suri mano knanai digi sigi pro mane kine jungjal pro wana cinta pro bial birman obab nangai tong pro afro nengano ringke ang nini thanio fainai tai nini suri mano knanai tai ang nono joto jungjal ni joto hambia ni ang nono bebak ni azagari fiogire nai abuno kaito ni smai abuno elambak ni kok nono promise kaisao ni Jisu ni mungno khurdi nini makol ni mukto kiklai nai di yasku sugu Jisu ni stadi o kaito ang nono suriwo ang nono lobo ang nono bajo ani nukuni jinjano ani dofani problem no Manipur haste ni mage Jisu ang nono beban ya farirwo o kaito nangani surmani ya chakti ni ning salbrum brum surike amani ni makol ni mukto kiklai surike ni yasku sungui surike kaito tini ni suri mano khnanai tai no bo hamari rinai tai ni suri ma bai dofani borok muthang chaktai tai ni suri ma bai kebangma borok jinjalok lai tong mane al jinjal ni phiok nai tamni bagi male kaito osungsaro khoroksa borok ni bisingti no osungsar ni joto sumsok ni borok no muthangna ni lama rekha nung khoroksa poito klai Jisu ni mungno suri ma bai nini poito ni bisingtei nini suri mani jarai nini mokol mukte kiklai mani jarai nung yas kusumi suri mani jarai nini bisingtei bo kebangma borok phiok jagai maro ani khazani ta kokte bukro abon magi fadi chung ojorawo chini joto nangma rokno bebang no Jisu ni thanewo ya farir laine bochuno belai ke hamjago bochuno belai ke khairago botiar tongo joto jorawo sini suri mano khananani botiar tongo joto jora chini joto jungjalo yachak nani aboni bage fadi chung ojorawo khakwar bai poito bai ke sung bini tani ya farai suri sanlai wana o jukna hani chini afa nini mongtar suri jaktum nini ha fighting nini muchuntai chukna haw mahai o ha bongtung sabrom namani chatai tini chinoru jade hamya klainai buino chung nakatai nimo chung hamya klaimna karjadi suda amjo mungo tatudi fia hamya yakne katrudi amen